Ladies and gentlemen, what is up? Welcome to another live stream of the Demo Corner. Today we're checking out One Piece Odyssey, a game that's coming out in, let's see, two more days. It's coming out in two more days. Why the hell are you getting all this? I don't know how far the demo is going to let us go. I don't even know if this is going to be one of those demos where it transfers over to the main game. But regardless of the fact, this is a story written by Oda, from what I'm to understand. It's an original story for the game, and I'm looking forward to it. Anybody that knows me knows anything that has to do with anime, in particular One Piece or, you know, Bleach or anything like that. You know, especially if you've seen like my live chats, my anime live chats. Follow me on TikTok for that, ADSplay101. But yeah, I'm a guy that that likes anything One Piece. Auto compensation. What the hell is this supposed to be? Set camera auto compensator. We're gonna check this out though. One go. AD, what's cracking? What's up? Trying out One Piece Odyssey demo. Main game coming out in two days. On the 13th, I believe. So definitely getting this if it's any good. Definitely. It's like 4:30. Wait, hold on. You in Atlanta, so that's 5, 6. It's damn near 7 o'clock where you at. I was gonna say, what the hell are you doing up at 4:30? ここは手を下した方がいいだろう。では、あの男を向かわせるか。I'm gonna see if this game is actually doing its due diligence. Mic test. Oh, good man. You got edits right now. And a Thousand Sunny crashed. Luffy lost his hat. He gonna be crazy. Luffy, shikari. Kaiju ni karada o kuichigirarete nakute yokatta wa. Ya koei yo. Sonna souzou shite ta no ka yo. Make sure all you are getting caught. Ore no boushi ga ne. Itsuketa toki ni wa nakatta na. どこに行っちまったんだ。サニー沈んでんじゃねえか。危ねえ。フォーリングクリスタルス。なんだ。もしかしてどうなってんだよ。変な氷だ。
中でなんか光ってるみたいだぞ。急ぐ。信じがたいけど、雷を凍結させたもののようにこの島一体。昨日のお菓子の嵐の時に降ってきた氷みてえだ。サニーも沈みかかってる。このままじゃ出航はできねえ。ナミさんもいない。探さねえと。ナミさん、ソロとブロックもいないぞ。どうするんだルフィ。よし、フランキーはサニー号の修理を頼む。その間に他のみんなでナミたちを探しに行こう。Translation for this, not that I care. Mysterious Island, here we go. If this is anything like, there's another game I can think of that's like this. Oi! I don't know if they made it like the Telltale games, but we're definitely gonna see. Zoro!ナミさん、ナミブレック。 So they landed on the island and everybody looking for everybody. Crystals fail. Search for the crew. Lost objectives. Mission progress. Speech bubble. どこだ、ナミ。So they gave him this pre-time skip. I mean, it's a post-time skip abilities. That's good. Certain spots you can attach that to. Attach to this one. Some shoulder is missing it. いなくなっちまったやつらが心配だ。早いとこ見つけて合流しねえとな。それにサニー号の修理、俺も一緒に行くぜ。この辺りには見当たらない。この辺りには見当たらねえな。他の奴らのところに行ってみるか、ルフィ。よし、行こう。この辺りにも流れ着いていないよ。みんな全身バッ。雷雲もないそうか。落雷。
か？でも、今はみんなを探すことが先決ね。この辺、かすかに。本当か、チョッパナミの匂いは俺たちより先に流れ着いてる。ナミさん、よし、行くぞ。Oh, no, if I'm clicking too fast, for anybody on YouTube or anybody watching. Sure what to do in the main episode, you can talk to characters or investigate places. ルフィ、助けよう。道がねえ。ルフィ、反対側だ。ルフィ、just be able to fucking stretch his arms and get across there. よし、行くぞ。
Oh, is the whole squad fighting? What the? Like a handful. こいつらあのゴリラの仲間か？さっさと追っ払ってナミさんを助けに行くぞ。Oh, it's a squad. I thought it was like real-time combat. Battles are held in separate areas. Crew should be placed in the same area. まとめて下ろしてやるか。ソップの一撃、覚悟しろ。これでどうだ。もう、オーケー、やってやるぞ。急に襲いかかってきやがったんだ。俺たちは別に何もしてねえぞ。まだ来るのか。よっぽど俺たちのことが気に入らねえみてえだな。嫌われたもんだな。さあな、今はナミさんを助けるのが先だ。そうだな、行くぞ。こいつも、いや、腹敵意はなさそうね。なんだ、それなら道を待って、ウソップ。どうした、チョッパー。敵意はないけど、食欲はあるみたいだ。え、いやー、ウソップ。俺の仲間に手出すんじゃねえ。ゴムゴムのー
attacks when you flip status elements that you're afraid. Just put the UI as a bad battle. Damage in your turn and make money to lose and fix the people that you feel like on top of the game. Jumbo! Plumiere Ash! これで元気になるぞ。ピヨピヨピヨ。うちのクルーに何してくれてんだ。待ってろ。あの鳥のくちばしね、全身穴だらけの死体にならなくてよかった。いや怖いわ。こっちで合ってんのか。うん、波の匂いがしてる、間違いない。ここを登るのかよ。ナミさんはこの先だ。まだつかねえのか。ほら、いいから走りやがれ。ナミさん、今あなたのナイトが行くからね。もうすぐだ。すぐに助けるからね、ナミさん。見えてきたわ。ナミさんに手出しやがったら下ろすぞクソゴリラ。This game really shows that scar on Luffy's chest. Look, all his skin is gone. You see that little muscle underneath. Bad fucking scar. なんだ、またかよ。
Oh, look at that shit, boy. That shit burned down to the moon. Toke, Saru. Aru, kocchi ni mo. Hasami uchi ka. Okane nara, uttoboshite ikuzo. So maybe one of those special people before we move on to another. てめえら覚悟はできてんだろうな。ブルジャンブフランバージュシャット大丈夫よ。ドスフルール。グロップ。俺は逃げねえ。戦うって決めたんだ。私の出番かしら。行くわよ。ぶっ飛ばす。行くぞ。くらえ。おい、腹減ったぞ、サンジ。ああ、もっと強くなるぞ。俺は勇敢なる海のせい。マリモのやつには悪くないわね。みんなの役に力が。レディア。おー、ルフィ、みんな、ああ、あとはブルックだけだ。迷子のマリモが帰ってきやがった。誰が迷子だ。おめえだよ、クソマリモ。喧嘩しとる場合か。そこりゃ、今すぐナミさんから離れやれ。
ナミの回復が優先。ありがとう。助かるわ。サンダーボルト剣法やっと俺の出番か。三刀流108ポンド砲効かねえな。やっべ、ぶっ飛ばしてやる。行くわよ、サイクロン剣法。俺が そっちか。塩ビマヨネーズ鬼切れ。ぶっ飛ばしてやる。はあ
まずいわね。こいつ強いわ。一回につき一番ベリーね。きっちり肩をつけるとするか。そこをどけ。くえ、冷えるな。おいお前、おろしちまうぞ。パーティーテーブルキックコース。ありがとう。ナミさん。よっ。いい調子だ。俺は勇敢なる海の戦士。力がみなぎ。ナミさん。無事でよかった。迎えに来た。おう、ご苦労。お前じゃねえよ、クソ剣士。Battle speed function has been unlocked. すげえな。ガラクタが山積みだぞ。あいつが溜め込んだのか。これは。どうした、フランキー。コードもサイズも申し分ねえな。こいつは船の修理にちょうどいい。俺はこいつでサニーを直すぜ。他にも船の材料に適した樹木が茂っている可能性があるわね。さすがロビンちゃんだ。探してみるか。水や食料も確保しないとな。聞いた通りよ。この島を探りに行きましょう。どこにもねえな。俺の帽子どこ行っちまったんだ。おい待てよルフィ。迷子になっても知らねえぜ。お前が言うな。まだ見つかってないのはブルックか。あいつどこにいるんだ。よっ皆さん、私はここですよ。お、どうしたんだブルック。サニー号が海面に叩きつけられた衝撃で肉体と魂が分離してしまいまして、肉体だけ海の底に沈んでしまったようなのです。で、私骸骨だから肉ないんですけど。よっこの辺りの潮から見てかなりの水深がありそうね。海の底じゃサニー号とシャークサブマージ3号が治らないとどうにもならないわ。サニーが治ったらすぐに探しに行くからな。よっ恐れ入ります。まさかあれが海賊。Even though I highly doubt they put the celestial dragons in this. こうしてルフィたちは謎の島の冒険を開始する。事の起こりはその前日。ルフィたちの乗るサウザンドサニー号は謎の島へ向かい、順調に航海を進めていた。見ろよあの島、低系統がいっぱい立ってる。空に伸びてるあの光はなんだ。よし、面白そうだ。行ってみよう。ちょっと待ってルフィ。変な形の積乱雲がすごい速度で増えてる。立て直すわよ。
like that was the whole demo. One boss and we didn't even get to play with Brook. あの男は島に着いたのか。間もなくだ。急がせる必要があるな。あの一味にはニコロビンがいるのだ。What is that? The either that's そうだルフィ。思い出した。あんたの帽子、女の子が持ってるのを見たのよ。本当かナミ。島に流れ着いてすぐこの浜よ。でもその後すぐにあのゴリラに捕まった女の子がどこに行ったの。じゃあ島にはあるんだな。ありがとう。よし探し。Oh, okay. So the demo was longer than what I thought. I thought that was gonna be it.Hey, if this the case, shoot, I'm with it. Still getting uploaded in one go. Boken kaishi da! この岩、飛んできたサニーん岩の隙間からこの岩、切るか ここから島の奥に行けそうねよし、帽子を持っていった奴を探すぞする遺跡の塔、その構造と配置。私の記憶に間違いがなければ、光の道が天へと続く伝説の島、ワフルド。ワフルド？ええ、ワフルドには大いなる宝があると言われている。大いなる宝？どういうことだ、ロビンちゃん。出てきたな。ぶっ飛ばしてやる。気圧セカンド。
特定クラス。二刀流、よい。羅生門。こいつ、強えな。ゴムゴムの、ジャックウィン。塩ビマヨネーズ鬼切れ。言ってなんかいねえぞ。アームポイント黒点ロゼオビチエーレ。ドクター、ドクターレーヌ。俺はまだまだ俺が万能薬必要な。こいつらが麦わらの一味か。なるほど、噂通り役に立ちそうではある。さて、立ちな。何だったんだよこいつ。どうやって動いてるんだ。燃料もねえよ。最後は炎の攻撃も弱まってるんちゅう。出てきたぞ。何が起こってんだよ。So she basically just nerfed him, basically. That's what she did. 次から次へと。ウソップ、危ない。往生際の悪い野郎だ。ということだ。力が入らねえ。何を遊んでやがる。なんだ。みんな下がってろ。ゴムゴムの。あれ、どうやん。あんたたち何や。おかしいはず。私も能力が使えない。違う、使い方を思い出せない。
find out she got something called the memory fuse. This is a battle of this and lose. Ikeru ka?元気がいいのは結構だが、敵と味方を見極める冷静さは持ってねえとな。あの石像には行動範囲がある。そこまで逃げれば大丈夫。ついてこい。何してる？こっちだ。ついてこい。あいつはこの島の守り神だ。それってやっぱり宝を守って。それより飯だ、腹減った。ごちそうしてやってもいいぜ。本当か。大したもんはねえがな。ここは俺の小屋だ。好きなだけ休んでいくがいい。まあそいつはありがてえけど。信用できないか。俺の名はアディオン。職業は探検家といったところだな。数年前お前たちも遭遇した嵐のせいで何気に居ついちまってさ。そのまリム誰だ？そいつだ。なあ！お前さ、あなたが触れた後、私たちの力が失われたわ。ええ、私のせいよ。ごめんなさい。でもあなたたち海賊でしょ？海賊なのは認めるけど、それとあのキューブにどういこの島は不思議な嵐に囲まれていて、普通は島にた船はすべて海の上。嵐を乗り越えてくるのは海賊が多くて、弱い者にも暴力を振るう嫌なやつ。なんだよ、俺たちはそんなこと。だから私は力を使うの。手で触れた相手の技や能力をキューブの形にして奪うことができる。どういう仕組みだ？これは私の一族の血筋によるものだって。つまりあなたはその力で危険な海賊から被害を受けるのよ。そうよ。他にもキューブの情報をもとにして人や動物を具現化したり、キューブの持ち主の記憶の中の世界に入り込むこと。すげえな、お前も悪魔の身の能力。悪魔の知らないということはお前の能力は別のものみたいだな。それで失われた能力を戻すことはできない。大丈夫、飛び散ったキューブを見つけて。そうか、じゃあ探しに行こう。それしかなさそうね。よし、その捜索俺。え、あなたが？さっきも話したが、リムと血のつながりがあるわけじゃないが今だから
俺も鉄新世界のご多分に漏れず、この島も特殊な性質を持っているからだ。外の世界の常識が通用しないことも、手始めにそのあたりのノウハウをあまり危険のない洞窟で学んでみたら、運が良ければキューブも見つかるだろうぜ。危険がないだって？まあそれなりに準備をしていけば。本当か？安心しろ、そんなつもりはないさ。さあまずは準備だ。そうだ、飯を食わせてやる約束だったな。遠慮せず上がってこい。いいぞ、約束だからな。本当に一人で全部食った？すげえな。2階は寝床みてえだな。じゃあ行くか。準備はできてるな。よし、この道をまっすぐ進んでくれ。この変わった島の名前、あなたは知っているのかしら？ワフルドだ。その顔、ワフルドの名前は知ってるようだ。そう、ここが伝説の島、ワフルドだ。絶景じゃねえか。島の内側はこうなってたのね。おい、あそこにいるやつ、最初に俺たちを襲ってきたやつらの仲間か？
また襲ってくるかもしれねえ。See a cool red icon appears over your head. Whose level goes up, some enemies won't attack you anymore. If you begin a battle by touching enemies real, you'll have an advantage on the first turn. Enemies will have advantage if you're attacked for them. Let me check that. We still got it. I was gonna say, that was like number two of them. Damn. そこの橋を越えてまっすぐ行けば目当ての洞窟だ。相手にそっちけ。いい斬撃だな、ゾロ君。あんたの銃もやるじゃねえか。力が戻ってきた。このキャプテンウソップに不可能などない。これが洞窟か。やっぱりあんまりいい感じの場所じゃなさそうだな。さてここだ。今の自分たちの力を試すといい。俺は先に戻ってるぜ。よし、行こう。Enemy effects of confusion. You will attack enemies and allies alike. Use items of Chopper's care ability.ここは自然に風化した状態ではないわね。この洞窟ごと落とされて崩れたという感じ。それだけ大きな地殻変動があったってこと？原因はわからないけど、何か大きな衝撃が加わったとワッフルドを語る伝説の中に一夜にして現れたというものがある。海底火山の爆発で生まれたとか。でもそれじゃあ遺跡が崩れてる。ジャヤのようにノックアップストリームでもっと詳しく調べないと。まだまだ情報が足りないわ。とにかく奥に行ってみましょう。待て待て、アディオのやつはああ言ってたけど、二
見張られてるような気配がするな。あれ？この匂い。ちょっと見て、あれ、こんないかにもな洞窟にわざとらしい宝箱なんてできすぎた花。ブーイ、なんでもう開けてんだよ。これはアクセサリー、ずいぶん古いもの。Accessories to give yourself an advantage of that. What accessories are placed in them, the slots, the character more, they can be equipped as long as they fit the slot. And it shows to equip what they want to use. I'm trying to see who has what. あそこ、何か光ってる。あれ、俺たこの距離じゃよくわかる。取りに行こう。この橋、まさか崩れたりしねえよな。戻る道を探さねえとな。てめえはおとなしくしてろ、マリモ。余計道に迷っちゃ、喧嘩しとる場合か。今は道を探すのが。じゃねえだろ。こいつ、俺道を開けるつもりはねえようだな。邪魔すんならぶっ飛ばす。けど俺たちの縄張りに入った奴らは許さない。何よ。ナミ、私たちは橋も崩しているし。そんなこと言ってる場合か。やるぞみんな。こんな奴らに負けてられっか。やるか。
俺に任せろ。そっちけ。邪魔だ。俺だって戦えるんだ。少年場だ。そこを解け。みんな怪我はない。ダメだ。痛えよ。すぐにだ。そこまで。邪魔するなら。やるなら必要な力なら俺の体は技のキレが戻ってきたか。私の成長はいい調子だ。モーガンさん、シマキロです。あの島マノここ止めろ。なんでだよ、上陸し島に近づあら黙って飛び降り監視を。これって飛んでいったキューブじゃない？どうすりゃいいんだ？食えばいいのか？あんまりうまそうじゃねえけどな。あ、なんだ？急に体が軽くなったな。不思議ね。能力の使い方も思い出したわ。思い出した。さっきはなんでできなかったんだ。
伸びるな。ちょっとワクワクしてきたぞ。邪魔だ。俺がまとめて相手してやる。俺の名前はトン世界。力が戻ってきた。力が戻ってくるのが分かるわ。俺の体は目指すわ。俺は勇敢なる海の私の成長は力が戻ってきた。いや待て、お前にはあれが見えないのか。安心して、あんたが血を吸われてもお宝さえ手に入れば大丈夫なわけあるか。覚悟しろよ。ゴムゴムのバズーカー。
すこと。存分にやらせてもらうわ。俺は強くなったんだ。その力見せてやる。アームポイント。もうこれ以上。なんだ？ナミさんを助けに行くときに邪魔したやつか？なんて言ってるんだ？ちょっとコウモリが怖くて隠れてた？やっぱり消えるんじゃねえ？あいつ助けてくれてありがとうって言ってたぞ。Everybody gets a little fall. Sure.
がれてる。血を切れたが、クソ、まだ腕が鈍ってやがる。よし。ああ、オッケー、そう。見られてるな。ああ、数も多い。何かいるのか、こんなところに。俺の出番か。正念場だ。竜巻！俺が相手になってやるよ。バーストと！その程度だ。ゴムゴムのピストル！Well, that was taken care of pretty easy. Ara, 入り口に戻ってこられたみたいね。よし、変なのが出てくる前にここから出ようぜ。今の力を試すにはうってつけだな。So, GG, no. Crack five.
おい、ルビー、てめえらがずっと見てやがったわ。そうだ、獣には火、ウソップやってみる価値はありそうだな。こいつ強えな。なんてねえぞ。待ってろ。マナーがなってねえの。その程度だ。こいつ。目指す俺のか、マリも悪く、果たしこう。怪我は俺が治してやるぞ。早めに倒しとかねえとまずそうだな。てめえじゃ手に負え。俺が相手だ。竜巻。てめえら覚悟はできてんだろうな。
ますか。任せて。どれどれ。いただき。いちちちちち。前じゃ退屈しのぎにもなりゃしねえ。ほんと俺は我が技の俺が万能やクソジジイの蹴り力を取り戻す私の俺がキャッやってこい。私もさあ喧嘩だ。ゴムゴムのガトリンだ。来いよ。き鬼。お前じゃ。目指すわ。俺強くなった気がする。私の成長は止まらないわ。成長を実感できるほど強くなる。マリモの奴には負けぬ。ようやく感覚が戻ってきたぜ。お前ら遅れるんじゃねえぞ。ゴムゴムのガトリンだ。刃こぼれすら己の恥。鬼斬り。覚えとけ。技のキレがも。
that demo. It was actually a lot longer than what I thought it was gonna be. Normally demos only last like 20 minutes, 30 minutes. This is like a whole hour and 40. This is damn near 2 hours. You'll be awarded an item for concealing a save file from the demo in the full version. Okay, so you get something. So the data does carry over. Okay, good. That wasn't bad. That was actually a shockingly good demo. The game is very reminiscent of, like, obviously, like, Grandia 2. And, I was kind of hoping that, you know, the gameplay would have been, like, about, like, the live, you know, real time instead of turn-based, but I'm not mad at it. I like it. I'm actually interested in seeing where the story goes, like, why the island is crashing all these ships and where the mysterious power is coming from. I think audio has something to do with it. I thought maybe Aniru would have been in the story. Maybe he still is. I seen Smoker in that little trailer. I seen Vivi. I seen Crocodile. CP9 is there. So obviously the world government is going to get involved, whatever the story is. So I'm looking forward to it, man. It was a nice demo. I like it, man. So you guys tell me what y'all think. The demo was crazy. I liked it. And I can't wait to get my hands on the full game. It's only in 2 more days. So we got time. So until then, see you guys later.